Hello, sopite ho, tunin Pathen in Israel te chunga thutan vaihom a ana tun themgao Deborah le sehcha le thihkil hema sepai lamkai ana khenlih jeng Jael kitinu thusim ana ngai kit u hite. Eiho dia jong kitilkhouna thei tah thusim ahin, Jael kitinun iti Canaan te sepai lamkaipa chu alu thingkil a akhet vang jeng ham nahet nom le thusim achaina chan ana ngai tan. Israel te chunga lamkai Ehud thi nungin Pakai dounan Israel te achonse kit tauvin Pakai Israel Pathen chu ahepha kit tapouve. Hijeh chun Hazor khopi a vaipo Canaan lengpa Jabin chu Pakaiyin Israel ajosah in ahi. Lengpa Jabin sepai lamkaipipu chu Sisera ahin, chidang namdangte khopi Haroset a achenge. Lengpa Jabin in sakol kangtalai 900 aneiyin, chule engsetah le gilou tah in kum 40 sungin Israel te ana bolin, achung uva vai ana homin ahi. Israel chate agentheinau asanval phat chun panpi ngaichan, Israel te Pakai henga kap pumin, othong jejun atao tauvin ahi. Hiche lai hin Lapidot jinu Deborah chu themgao ahin, Israel te thutanin apangin ahi. Deborah hi Ephraim thinglhang gamsung Ramah le Bethel kah tumphung noi khatna tou jia, athu u tansah dia Israel te Deborah henga che jiu ahi. Nikhat chu Deborah in Naphtali gamsung Kedesh khopi a Abinoam chapa Barak agakousah in hitin aseiye. Pakai Israel Pathen in hitia anaseipeh ahi. Naphtali le Zebulun phung sunga pasal 10,000 puijin, Tabor mol sanga cheuvin, lengpa Jabin sepai lamkaipipu Sisera hin puijing ting, Kison lui dunga kasatsah diu ahi. Sakol kangtalai jouse le sepai jengse toh hung kon ding ahivanga nangho kajosah diu ahi, tin aseiye ati. Hichun Barak in Deborah koma, neilhonpi ding le kon ingting, neilhonpi lou ding vang le kon ponge, atitan ahile, Deborah in, lhonpi nange, amavang galjona chu minphatpi ponate. Ajeh chu Pakaiyin Sisera chu numei khat athasah ding ahi, tin aseitai. Hichun Kedesh khopi nokhum din Zebulun le Naphtali phung mi 10,000 puijin Barak akontan chule themgao Deborah in alhonpin ahi. Alangkhat a Ken mi Heber kitipa Mosi nupapa Hobab chilhah atu achate Ken mi ho lah a konin akitumsen Kedesh koma Zaanannim kiti laiya gangpi phung koma chun ponbuh asongin ngahmun akisemin ahi. Barak le amiten Tabor molsang lam ajot tou Siseran ahet phatnin, Siseran jong sakol kangtalai 900 le asepaite abonchan akouvin, chidang namdangte khopi Haroset a pat Kison lui dung lama asoltan ahi. Chutah chun Deborah in Barak jah a, chetan, Pakaiyin nalamkaiye. Tunia Sisera najosah ding ahitai, ati. Hichun Barak in asepaite pasal 10,000 apuijin, Tabor molsanga konin ahung kitolsuh uvin, Sisera le asepaite chu adellut uvin, anokhum tauve. Hiche phat chun Pakaiyin Sisera le akangtalai jouse chule amite akisuhnoh phahsah in ahile, akithethang tauvin ahi. Hichun Sisera jeng jong kangtalai a konin achomlhan, kengin hajamin ajamtan ahi. Barak in kangtalai ho le melma sepaite chu chidang namdangte khopi Haroset geiyin adelin, Sisera sepaite pasal khatcha jong ahingdoh umlouvin athat gamtan ahi. Hiche lai hin Hazor lengpa Jabin le Heber insung mite kihou thei ahijeh in, Sisera chu Ken mi Heber jinu Jael ponbuh sunga alhailut in ahile, Jael in Sisera alamton, hungin kapu, kaponbuh sunga hunglut in kicha hih in, ati. Hijeh chun Sisera alut in, Jael in pondal sunga aseltai. Chuin Siseran Jael jah a, kadang achah e, tui neipen, atile, amanun savun peng khat ahongdoh in, bongnoi don din apen, pondal a asel kit tan ahi. Siseran Jael koma, ponbuh kotbula gading inlang, mi khat tou hung vahlum tia dong aum le, koima ahung poi tin seiyin, ati. Sisera achol behseh jeh in a imu den tan hichun, Jael in sehcha khat le khoilupon khaina thingkil khat alan, kangchan anailut in thingkil chu Sisera ngeisip langkhat a akhenlut in toltoh akil man in athat tan ahi. Phat chomkhat jouvin Barak in Sisera ahung hol phat in Jael apotdoh in, hungin naholpa chu vetsah inge, atin, ponbuh sunga apuilut in, Sisera athisa a tola kijama, thingkil in aluchang adot pai chu Barak avetsah tan ahi. Hichun Barak in numei Jael lunglet le ahangsan dan chu aven, kidang jong asan chule apahcha lheh jengin ahi. Hiche nikho chun Pathen in Canaan lengpa Jabin chunga Israel te gal ajosah in ahi. Chule hiche nikho chun Deborah le Barak in kipala asa lhonin ahi. Hiche kipala chu Deborah vahchoila tin jong akiseijin ahi. Deborah chu Israel te chunga kum 40 sungin thutan vaihomin ana pangin, hiche sunga chun galsat louvin Israel te chu ana kicholdo uvin ahi. Hiche thusima kona kitilkhouna thei chu ahile, Pathen in ahat jeh le alolhin jeh a mi akou ahipon, ahinlah akou ho, athu ngai ho chu alolhinsah a ahatsah ji ahi. Chule mihem in ihetna le ihatna kisonva lou ding ahi. Ajeh chu imasang uva ijot diu ilampiu itobang ahi ding ahemasa iumpouve. Isuhmil lou diu chu Pathen bou dihtah a eipui thei u le eilhonpi thei u ama bou ahi.